salah satu tulang dari tulangku yang kuimpikan selama hidupku. Tuk bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. Dan selamanya kita satu. Kaulah satu tulang dari tulangku yang kuimpikan selama hidupku. Tuk bersanding denganmu penuh asa, lewati satu masa berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. Dan selamanya kita satu. Yang telah Dia satukan takkan terpisahkan. Kau dan aku akan berdua selamanya. Mengatakan bujur man bandu, Bapa kami si ni Surga, ate kami berkatmu kami ku gereja naruhken anak kami, Roy Barus, bage pe anak tengah jabu, Kristin Boru Sitompul. Arak-arak dage kami Tuhan seh ku gereja, la lit alang abat kai pe. Bage pe Tuhan bas acara kari kerina ertorosan erdalan alu mehuli. Udah bage Bapa meriah ukur kami, meriah ukur orang tua pekepar, bage pe meriah ukur pengantin. Bujur dage Tuhan, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. Dan selamanya kita, dan selamanya kita, dan selamanya kita satu. Oh. Genap kata berserah setia, ingin hidup berdua dengan penuh cinta. Semoga Engkau berkati niat suci ini. Padu menjadi satu di dalam nama-Mu. Bapa yang di surga, bimbinglah kami agar cinta yang suci kekal dan abadi. Man bandu untuk gereja, enda kami tedis keluarga Barus mergana ras keluarga Sitohang mergana. Ate kami naruhken anak kami enda duana, sura-surana ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari i bas jabunna. E maka iendesken kami anak kami enda duana ku rumah pertoton enda guna ngaloken liturgi masu-masu i bas Dibata nari. Janah isehken kami bujur-bujur. Aku ngarapen man Tuhan, meriah ukur kami ngalokenca. E maka idahiken kami dahin enda. Mari kam anak kami duana, radu ras orang tua, bage pe keluarga ras perpulungen, bengketlah ku rumah pertoton enda, gelah sibenaken kebaktin pemasu-masui perjabun anakta enda. Tata cara pelaksanaan pencatatan perkawinan. Atas permintaan kedua mempelai yang ingin mencatatkan perkawinannya di Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Deli Serdang. Saya sebagai pegawai pencatatan perkawinan Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Deli Serdang mengungkapkan. Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974, juncto Peraturan Pemerintah Nomor 9 Tahun 1975 menyatakan perkawinan adalah sah apabila dilaksanakan sesuai dengan agama dan kepercayaannya masing-masing dan dicatat menurut hukum perundang-undangan yang berlaku. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 9 Agustus tahun 2025, mencatatkan perkawinan saudara Roy Alvero Barus yang lahir pada tanggal 26 Oktober tahun 1997 di Deli Serdang, putra dari Bapak Jasa Barus dengan Ibu Nurhatia Kumbang. Akan melaksanakan perkawinan di Gereja GBKP Runggun Luhuk Pakam dengan saudari Kristina Natalia Sitompul yang lahir pada tanggal 18 Desember tahun 1995 di Medan, putri dari Bapak Maruli Sitompul dengan Ibu Elis Kartika. Ya. Pencatatan perkawinan ini disaksikan oleh dua orang saksi. Saksi yang pertama, Bapak Juli ras yang kedua Ibu Rohana Magdalena Greta Purba. Untuk sahnya suatu perkawinan, maka kedua mempelai kami persilakan untuk menandatangani buku register perkawinan dan dilanjutkan oleh kedua orang saksi. Ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal si mpersadaken jabu kalak si erkiteken. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Jabu si panteki erpalasken kepentaren ras pengertin, i je lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh, ras barang-barang si meherga ras mehuli. Sanga kita tedis denga sipuji Tuhan, kita mendendengken nomor 368 ayat 1 ras 2. acara responsoria. Ijadiken Dibata manusia sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem dingen kelengi dingen pekena-kena doni enda. Kubereken man panganndu asa kai sinuan-sinuan si erbuah, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna." E maka dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana. Maka duana enggo jadi sada. Lanai ipejangjangna biak-biak si semal i bas kiniudanna. Bengket ku bas kegeluhen si mbaru, alu biak si kumpat ras teman si iaturken Tuhan man bana. Sibegiken ka kor i bas sektor 2 Runggun Lubuk Pakam nari. Ndeharana bali ras anggur si merambis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mera idahndu kesangapen Jerusalem i dekah umur geluhndu. Amin. Kitab Heber, Heber 13 ayat 4. Heber 13 ayat 4 nina bagenda kata Dibata, "Kerinalah kam ngergaken perjabun, kegeluhen perjabun ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli, bage pe si erlua-lua. Terjeng jenda, Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, Kata Dibata ibuat i bas kitab Josua, Josua 24, ibenaken e me ayat 14 ras 15. Nina bagenda Kata Dibata si seh man banta. Dage, genduari nina Josua ngumputi rananna, "Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu. Dibata si sembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca si sembah kami. Ulihi kami, tapi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Terjeng jenda Kata Dibata. Salom man banta kerina. Senina ras turang, si jadi tema iangkat kami jenda e mekap, rumah tangga Kristen menurut teladan Josua. Rumah tangga Kristen menurut teladan Josua. Perjabun e me merupaken lembaga pertama ras tertua, lembaga yang terkecil yang ditetapkan oleh Tuhan. Jadi, alu bage dage ngatakenca bahwa perkawinan itu adalah inisiatif Allah, ya. Perjabun e inisiatif Allah, anugerah Allah, pemere Dibata. Sebab kai? Sebab perjabun e Dibata si njadikenca. Ya. Ketika Adam nggeluh sisada, maka nina Dibata, "La mehuli adi manusia e nggeluh sisada-sisada." Manusia e kelungunen dikala dia hidup sendiri, ya. Jadi, terdaram-daram denga ia sebab kai? Komunikasi ras tinepa Dibata si deban la nyambung. Ya. Jumpa ia ras kambing, be, nina, la ka ngerti me bage. Jumpa ia ras kerbau, boh, nina ka lembu. Sada pe la nyambung komunikasina. E maka ijadiken Dibata diberu. Ibuatna arah tulan rangrang. Ya. Arah tulan rangrang. Si Adam nari, buatna jukutna ras ijadikenna diberu. Jadi, kerina unsur diberu si itepa Dibata e rehna i bas dilaki nari. Janah kerina e adalah inisiatif Tuhan. La lit je peran Adam. Bicara, e maka sanga tunduh nge buatna tulan rang-rangna ndai me bage. E maka enggo jadi maka berekenna enda Adam man bandu. Enda me teman geluhndu, nina. E maka nina Adam, "Enda me maka enggo cocok ras aku. Tulanna ibuat i bas tulanku nari, jukutna ibuat i bas jukutku nari, diberu gelarna." Coba min iakapndu seandaina sangana medak Adam enda ibuatna tulan rang-rangna ndai, gua nge akapndu e? Ntah melala nge kari pandangen si Adam me bage. "Ah, Tuhan, ntah kurang mancung sitik igungna e, bukna e kuakap kurang bur, ya. Tanna e kuakap kurang lempir," ya, macam-macam lah, ya. Tapi kenca enggo jadi Hawa, enda nina, pengakun si lit bahwa inilah yang terbaik. Enda me si mehulina. Senina ras turang, perjabun e iban Dibata tentu mbue tujun, ya. Lit tujun Dibata guna erbahan perjabun. Labo bage-bage saja. Tapi pasti ada tujuan Allah i bas perjabun e. Jadi mungkin melala perjabun e terjadi alu tujunna sendiri-sendiri, me bage kin. Ya, mungkin takut dikatakan orang terus menjomblo, bage ka pe. Roy enda pe termasuk kalak si ndeher ras aku e. Usur temanku ku japa pe maba kebaktin darat, "Ayo Roy, sekali ini jam 7 kita berangkat, jam 6.30 nggo seh." Dia orang yang agak setia, ya. Berkat ku japa pe, bawa keretandu, Roy. Ini kita ada tugas di kampung ini. Udah. Bagem ope denga ia langa erdahin, ya. Tapi kenca enggo erdahin lanai banci me, Roy. Ya. Jadi tentu melala ka nge enda, usur ka nge enda kami cakap-cakap, ndigan kam erjabu ndai. Tunggulah pendeta. Usur nge, enggo lit temanndu, Roy. Enggo. Tapi ma kalak si tutus nge erkiniteken, tutus. Bagus. Bagem usur. Jadi mungkin melala nge enda tujun-tujun kalak si atena jabuken bana, mungkin mela ia isungkun usur, isungkun-sungkun usur. Nah, kapan merit, ndigan erjabu, ndigan e, mbiar ka ikataken orang yang tidak laku, panglatu, me bage kin. Melala denga. Atau gelah enggo lit kari si erdakanku, gelah lit si ngelindungi aku, banci jadi bage. Jadi kerina e tentuna tujun masing-masing ras alu pengarapenna masing-masing. Tapi situhuna maka perjabun e ate Dibata gelah banci terpancar, ya, terpancar melalui rumah tangga, melalui perkawinan itu, sifat-sifat yang baik, ya. E me sifat kekelengen, sifat si yang suci atau kudus, sifat yang setia, dan lain-lain. Terpancar e arah perjabun e. Enda me sura-sura Dibata. Adi sinen i bas bahan khotbahta ndai bahwa Josua sebagai pemimpin bangsa Israel si nggantiken Musa. Ya. Si seh ku taneh Kanaan. Jadi ketika Josua enggo berhasil ras maba bangsa enda ku taneh Kanaan, igejapkenna bahwa kerina e adalah pengarak-ngarak Tuhan ras pemere Tuhan. Ya. Pengarak-ngarak Tuhan ras pemere Tuhan. E maka ernalem kal ia man Tuhan, maka pengakunna, "Aku ras isi jabungku." Jadi teladan si jenda situhuna adalah uga Josua enda ngasup mabai dirina ras kerina keluargana erkiniteken man Tuhan. Labo ia saja ngenca, tapi ras keluargana. Ras dia memberikan pilihan kepada bangsa Israel, "Adi kam gua." Labo paksaan. Kepemimpinan e labo paksaan, labo otoriter. Tapi merupakan kesadaran diri mana yang baik yang harus diikut. Jadi bage me i bas perjabun e pe perlu kita kesadaran diri. Apai nge si pas, si cocok, si mehuli, si metunggung kuikutken i bas aturen-aturen perjabunku. Oke, oke. Tentuna bage pe kam genduari, ya, Roy ras Kristina, harus punya tekad i bas perjabun e. Labo enda salah jabu. Ya, ya Roy, kam du pengurus Permata kam. Ketua Permata Runggun Lubuk Pakam. Ya. Jadi harus ada tekadndu untuk tetap mempertahankan yang baik yang telah kam terima selama ini. Ya. Jangan pernah lari. Di mana pun kam harus kam tutus. Cidahken, enda ndu orang tuanta duana nda kam kedua belah pihak. Barus mergana emeritus, ya. Sitompul enda pe pertua, BPMR, sekretaris runggun. Duana kam enda arah keluarga si erkiniteken. Jadi, ula kam kari la erkiniteken, kan? Bagi Josua ngasup maba keluargana, bage min teridah i bas keluarga enda, Barus mergana ras Sitompul enda. Ola kari lari, ya. Biasana adi buah-buahen, ndekam kai batangna, e nge buahna me bage kin. Batang mangga, buahna mangga. Batang nangka, buahna nangka, me bage kin. Si la bage gulut e. Lit kin e pendeta ndu lit. Batang taruk, buahna jambe, me bage kin. Batang taruk buahna jambe. E maka usur si ka, "Enggo metaruk enda," ninta. Enggo gawat e. Enggo metaruk. Batang pola buahna kelto, labo pola, kelto gelarna. E maka bernawit ngenca pet manca. Alang gatelen kita banna. Bagem. E maka harusna ngumban, ya, ngumban. Duana kam adalah keluarga serayan si tutus. Enda me situhuna turunen e harus iumbanndu. Ola kam kari bagi batang taruk ras jambe. Ndu metaruk nina bage kin. Ola bagi buah pola, kelto gelarna, ya. Ya, Roy. Bage ia, harus iumbanndu e. Adi emeritus bapakta, kam pe harus ka berjuang tutus. Adi ka kari pilih Dibata, kam ka pe banci ngumban orang tuanta enda. Bage me si iaturken oleh Josua i bas keluargana, seh maka luar biasa. Luar biasa geluhna, aku ras isi jabungku. Pang ia nanggung jawapi keluargana, anak-anakna, guna erkemalangen man Tuhan. Jadi, piga-piga hal sifat Josua yang si jadi contoh teladan man banta. E me si pemena, Josua orang yang dapat dipercaya. Josua terteki, ya. E maka enda penting kal bas geluh enda, terteki kita. Jadi, terteki enda, ndehara, perbulangen e harus tek. Pasangan hidup kita itu harus percaya man banta. Enda deba la ka bage, man ndeharana pe la ia tek. Man pe bage terpaksa ras je man. Ipan ndeharana maka lebe ipanna. Engkai? Tah racunina kari aku nina. Adi ndeharanta engkai la akapndu ngeracuni kita, enggo mate enggo, bage sajalah. Kai ka kin maka kita mbiar ndeharanta ka ngeracuni kita kap. Mate nandangi ndeharana pe. Jadi, orang yang dapat dipercaya ras enda kerina teridah arah kai si ilakokenna, ya. Uga ia ngikutken ras ngikut-ngikut Musa ku Deleng Sinai. Josua me ibabana ku das situhuna. 40 wari, 40 berngi, Josua tetap setia nimai Musa i teruh kaki Gunung Sinai sebelum ia ndatken tabut perjanjian. 40 wari, 40 berngi aja sisada nimaisa. Setia ia. Alang bangsa Israel lanai bo kap setia. Lanai bo roh Musa ndai kalak e, e maka uga siban e, siban kalah Dibatanta nina, banna gana-gana lembu, anak lembu, pepulung mas kena kerina si tuangna, banna patung anak lembu i bas emas nari. La setia, tapi Josua tetap setia menunggu Musa. Josua adalah orang yang paling setia dan yang paling dipercaya oleh Musa. Sehingga tongkat estafet kepemimpinan itu diberikan kepada Josua. Alang Musa lit nge anakna, lit nge anakna, si Gersom, si Jason, lit nge anakna, dua anak Musa dilaki. Tapi tongkat kepemimpinan e labo berekenna man anakna, tapi man Josua. Sebab Josua adalah orang yang paling dipercayai oleh Musa. Jadi, alu bage, adi perbulangen enggo dipercayai oleh keluarga, maka keluarga pasti aman ras dame. Ya. Adi enggo tek akapndu keluarga, anak-anakta pe enggo tek man bapana, ya, janah ndeharana pe enggo tek man perbulangenna, gua pe aman ras dame. La tek, bage nge maka enggo gulut. Curiga lalap, ndeharana pe curiga lalap. Soal perduiten, ya, soal perselingkuhan, ras debanna, la tek. Adi bage enggo mberat kal keluarga. Jika tidak ada lagi kepercayaan dalam satu rumah tangga, adalah awal kehancuran keluarga itu. Itu adalah awal kehancuran keluarga. Oleh sebab itu, maka Martin Luther pernah ngataken, "Jika kita tidak percaya terhadap pasangan hidup kita, sama saja kita tidur dengan seekor ular yang besar." Bali-bali nge tunduh kita ras upa rah nina. Adi pasangan geluhta pe labo kita tek. Ya. Labo kita tek. Mbiar kita usur tunduh e pe ma bage kin. Lit usur kebiaren. Banci sibayangken e ngerina, ya. Bagem ngerina adi antara suami dan istri tidak saling percaya. Bali ia tunduh ras seekor ular. O kam si kekelengen ni Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 36 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Yesus, sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Yesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Yesus, "Langa kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, 'Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e jadi sada.' E maka lanai bo ia dua tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak si dilaki, kam si dilaki. Atendu keleng man ndeharandu bali ras ate keleng Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia. Berekenlah man bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu, kam si diberu. Ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara. Bali ras Kristus takal perpulungen. Tegel ukurndu, mehangke, pekenakenna jabundu. Pemetikndu sebo arah darat bagi ngelemken buk, make barang emas ruisken uis si mejile, Tapi manusia si ni bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap. E me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana, ersadalah ukurndu kerina i bas pesayang ras keleng ate man senina i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah, sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertaan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai ban kam gia alu kata ntah alu perbahanen, bahanlah e kerina i bas gelar Tuhan Jesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage, enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku persuruhen Dibata kupindo man bandu, gelah peganji-ganji kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda janahna kam sijemaken tan. Aku, si Roy Alfredo Barus, muat kam si Kristina Natalia Sitompul jadi ndeharaku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa senang tah pe susah, subuk i bas paksa sehat tah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe erceda ate. Aku erpadan tetap jagai kebadian perjabunta seh asa Dibata nirangken kita alu kematen. Aku, si Kristina Natalia Sitompul, muat kam, si Roy Alfredo Barus, jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i paksa senang ntah pe susah, subuk i paksa sehat ntah pe sakit, subuk i paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Janah aku erpadan tetap njagai kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Erjimpuh dage kam, jenari alokenlah pasu-pasu Dibatanta. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i bandu, janah melias atena nandangi kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem ate i bandu. Amin. Enggo ialokenndu pasu-pasu i bas Dibata nari. E maka sanga perjabunndu tuah dingen erbuahlah kata Dibata si nisuan i bas pusuhndu duana. Amin. Orang tua kami, enggo ntoken ras merestui perjabun kami. Tuhanlah si masu-masu kerina keluarga kami ras keperlunanku i Tuhan. E maka tutus bere kami bas perjabunndu, sagala kebadian perjabunndu. Cidahkenlah maka jabu, jabu si erkemarahen man kami, man Tuhan. Mari. Jadilah bage, Bapa. Amin. Sipuji Tuhan. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ialah si njadiken kam serta dingen tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Berbahagia.